Bilten Milye Lazournen pour sa Merkredi 19 Zilyet, bonn apremidi. Pour konmanse, nou vwar ki annan dan bilten ozordi. Minis Zafer Entern in dir ki depi Zanvye ziska Zen sa lannen, i annan 120 etranze ki'n ganny deporte swivan zot larive isi. 55 ladan ti bann Nizeryen, Nizeryan plito, pardon. En group etidyan sorti kot en liniversite Zurich, Switzerland, in prezant rezilta en letid ki zot ti fer resaman lo soutenabilite tourizm Sesel. Bann detay, Minister Zafer Entern i dir avek Lasanble Nasyonal ki ant Zanvye e Zilyet sa lannen, ti annan 120 dimoun ki'n ganny deporte swivan zot larive isi par avyon. Ladan 55 Nizeryan. Parmi bann rezon i annan ki ti donn fo lenformasyon avek imigrasyon. Lezot rezon i enkli en mank mwayen pour soutenir zot lekor pandan zot sezour isi, fo paspor oubyen bann ki pe vin travay isi me ki napa GOP. Minister Zafer Entern ti donn sa bann lenformasyon pandan sesyon kestyon dan Lasanble yer apremidi. Eski Minis i kapab dir Lasanble konbyen ka zot in detekte kot viziter in donn fo lenformasyon dan zot aplikasyon Travizory, ki aprezan apel Seychelles Electronic Border System, SEBS, pour rantre Sesel? Ki mannyer sa in afekte Sesel e sa viziter, e kwa ki pe ganny fer pour adres sa problenm? Mon a pas ek PS pour reponn sa kestyon. Dan premye 6 mwan sa lannen, lakantite ka lenformasyon soumet par vwayazer etranze i swa fo, mank presizyon oubyen pa konplet, e ki'n ganny detekte letan in fer laplikasyon lo SEBS pour antre Sesel, i an mwayenn 12 poursan laplikasyon ki ti nesesit lentervansyon zofisye SEBS. Zis pour donn en legzanp, pour mwan Zen, i annan 32 213, e ladan 12 poursan in bezwen annan sa lentervansyon. Sa viziter, ki mannyer i ganny afekte prezan, se ki i ganny afekte dan lesans ki son laplikasyon i swa ganny rezete oubyen kestyonnen. E lafason pour adres sa fenomenn, se pour mentenir vizilans letan laplikasyon pe ganny trete. E Mr Speaker, nou osi annan en zouti ozordi, en zouti modern ki Sesel in aplike, e i apel Advanced Passenger Information and Passenger Name Record, konman en mwayen verifikasyon adisyonnel. Pour reponn sa kestyon, ki mannyer nou pou adres sa? Bann defi lo border control, e pli ale pe vin pli souvan, pa zis Sesel, o tou lemonn. Lo kestyon imigrasyon, dimoun pe travel, dimoun pe cross borders, organised crime. I pe vin en keksoz nouvo, ki vreman pe tap partou. E zanmen krwar ki pou arete, i pa pou arete, me selman, nou bezwen vizilan e servi nou bann zouti. Mon le fer osi resorti ki sa sistenm ki nou servi pour nou review bann tel menas kont pei, i en keksoz bon pour nou tourism. Akoz sa electronic border system, i en rekomandasyon ICAO la, e ki tou pei pou mars ver sa. E si ou pei i annan sa sistenm, i ganny vwar konman en pei ki pe fer serten sekirite, bann vol avyon ki vin isi, i pe ganny annan serten bon lizye sekirite lo la. So, i vin en lavantaz dan en fason. Mersi, Mr Speaker. Touzour Lasanble ki pe demann gouvernman pour fer en letid pli aprofondi ki enplik tou sekter kle dan lekonomi, avek bi revwar polisi ek stratezi ki a permet sekter prive reste soutenab, kree plis larises ek lanplwa. Sa i size en mosyon anmennen par MNA Grand Anse Mahé, Waven William. I dir ki parmi lezot rezon, en tel letid i a permet konpran kwa ki devret ganny fer konsernan azisteman e sanzman dan polisi ek stratezi pour reste soutenab dan en lanvironnman global enserten. Sa letid ava diriz gouvernman ek tou akter kle ekonomik pei pour konpran kwa ki merit ganny fer an term azisteman e sanzman dan polisi e stratezi pour reste soutenab dan lanvironnman sa vilaz global tirbilan de zour an zour, Mr Speaker, parey nou vwar lo zournal ouswa atraver bann diferan platform medya. Mr Speaker, nou annan sitan pour remersi nou Bondye pour son gidans e proteksyon, pour son faver e lagras dan nou pti pei anfas ek tou sa bann kriz global. En gouvernman proaktiv, zanmen letid e evalyasyon pa ganny fer. Okontrer, i sa legzersis ki pou donn li otan endikater enportan lo kote in arive ek son vizyon ver lobzektif nasyonal konpreansiv. Mr Speaker, sa letid parmi lezot letid pou donn gouvernman e lezot akter real-time lenformasyon an plis pou pran bann desizyon pli byen enformen e pli byen kalkile pou kontinyen egziste an operasyon pou kree larises, permet gouvernman anmas plis taks, gard travayer dan lanplwa, kree nouvo lanplwa e menm agrandi ek diversifye aktivite ekonomik, Mr Speaker. Ler gouvernman e tou akter kle i lo menm paz lo sa size, devlopman ekonomik Sesel a permet presizyon dan aksyon pou etablir touzour sa meyer lanvironnman e kondisyon pou fer biznes dan pei. Gouvernman dan rol fasilitater ek sekter prive konman moter lekonomi a adopte meyer pratik e kondisyon ki rezilyans pou ranforsi lekonomi Sesel, pou fer fas ek defi ek lensertitid e defi konteks mondyal aktyel. Mr Speaker, Sesel konman sa gran pei losean, i bezwen ozordi menm met zefor lo plis diversifikasyon dan aktivite ekonomik Sesel, letan nou koz lo sa size soutenabilite. Nou pran en size ki annan pou fer avek tourizm, kot en group etidyan sorti en liniversite Zurich, Switzerland, in prezant rezilta en letid ki zot in fer pour 3 semenn an Zilyet lo soutenabilite tourizm Sesel. Sa letid ti pe fer lo set diferan size, par egzanp, tourizm kiltirel e lenpak sosyal ki tourizm i annan lo Sesel. Sa letid pe fer an kolaborasyon avek Departman Tourizm, Liniversite ETH Zurich e Liniversite Sesel. Komansman lannen nou ti ganny aprose par ETH University pour zot baz zot bann masters research, zot bann etidyan lo nou lendistri tourizm Sesel. So depi komansman lannen, zot in komans fer zot bann resers, case study baze lo Sesel. La, zot in desann an Zilyet pour vin fer zot field phase sa resers ki ozordi la zot in prezant zot rezilta preliminer sa bout field phase ki zot in vin fer Sesel, ki bokou, parey ou kapab war, bokou in enkli bann survey ki zot in fer, ki zot in bezwen fer bann survey pour zot kapab ganny rezilta zot bann resers. E ler zot fini la, i pou kontinyen, akoz ler zot retourn liniversite, i annan travay ki kontinyen. E lafen lannen, par lafen lannen, serten zot pou retourn ankor pour vin prezant rapor final zot resers. E by then, we also hope ki sa bann resers i pou ganny peer reviewed and published, ki then nou, konman Departman Tourizm, nou kapab servi li konman baz pour bann resers ki nou, nou fer, bann travay ki nou fer, sirtou policy, bann travay policy ki nou fer, pour ed nou en pti pe gid nou dan serten bann desizyon ki nou pran. Servis prizon in dir ki zot annan plan rod lekipman pour ed bann zofisye pli byen kapab mannyer bann kondannen e deteni ki zot vwar i problematik kot prizon. Komisyoner Prizon Raymond St Ange i dir ki i difisil pour detekte sa bann sitiasyon, me i annan serten aksyon ki sa bann dimoun i reakte e sa i montre ki deza i annan en problenm. Fason, si ler ou war sa kondannen pe zet son lekor ater, oubyen pe tap son latet lo miray, ou war li in fann latet, e i konmans senny partou, la i en endikasyon ki annan en problenm. So nou sey anpes sa arive, menm si nou anpese, nou pez li ater, nou met bann restraints, handcuffs, minot, ou war ki zot kontinyen bat zot latet. So, byensir nou'n order serten lekipman ki pou ed nou ler nou war kondannen ki pe fer sa, e follow up, se follow up avek ladministrasyon wellness, avek servis mantal, pour gete kisa ki pe afekte nou, afekte zot. Nou war pa mal kondannen ki pe antre avek bann problenm mental distress, trauma ki zot pe antre avek, keksoz ki pe fatig zot, e ler sa keksoz i fatig zot, zot azir dan en fason. E malerezman, dan sa fason ki zot pe azir, en defwa ou war en endikasyon ki zot anvi self-harm, oubyen bles zot lekor. E nou, nou bezwen fer sir ki nou detekte sa, oubyen nou ganny lenformasyon, apre nou apros sa dan en fason. E dan lefitir, byento, nou pran lekipman ki kapab secure sa bann dimoun. E nou ti annan en meeting avek Mental Health Tribunal osi, zot in sizere ki nou swazir en landrwa kot nou kapab met sa kliyan dan en landrwa ki en pe pli conducive pour manage li. So sa osi nou pe get ladan. Minis pour Lasante, Spor ek Lafanmir, Marie-Céline Zialor, ansanm avek Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Spor, Marc Arissol, ek tou manm sekretarya ti zwenn ek bann diferan manm federasyon yer. Sa i dezyenm rankont ki bann manm sekretarya ti fer avek Jeux des Îles. Bi sa rankont se pour kit bann federasyon azour ek devlopman e lozistik an preparasyon pour Jeux des Îles. Sef Egzekitif NSC ti osi prezant bann manm ki'n ganny apwente pour pran responsabilite dan Jeux des Îles. Allen Alcindor i sef delegasyon Sesel, Bernard Denis i sef de misyon, Delta Horner i responsab lekip fiy e Philippe Moustache i responsab lekip garson. Minis Marie-Céline Zialor in profite pour remersye tou bann federasyon e lantrener e osi bann atlet ki pe fer bokou zefor pour met pare pour sa Zwe. Mersi bokou. Mersi bokou. Nou konnen travay konmsi prezan ki en pe plis, pli entansifye travay la. Nou, nou pa zot lennmi, nou pa la pour nou vin met okenn konmsi dir zot non, non, non. Nou pou sey tou posib, kot i annan bann blokaz, kot i annan bann keksoz ki fodre nou aranze, nou ava aranze. Nou pa parfe nou osi, nou osi nou DCO en pe, nou PS, nou pa tro annan leksperyans Jeux des Îles, me avek bann teknisyen nou osi nou ekoute, nou aprann, e nou pare pour nou donn zot tou nou sipor posib. Se avek sa size preparasyon Jeux des Îles ki nou termin bilten Milye Lazournen pour ozordi. Mersi pour ou ki'n swiv, kontinyen pas en bon lafen lazournen avek SBC.